Hata ni Debata na gabe turpuk jamita sadari on, i ma sian Barita na Uli sinurat ni si Mateus. Mamungka ma i di Mateus 3 ayat 8. Songon on ma didok disi. Parbuehon hamu ma na tama, paboa naung muba rohamuna. I do sahatna. Turpuk on manaringoti parbue. Ala ni i, laho ma jolo rohanta marningot hau ara na so marparbue. Hape nunga hirim roha ni Jesus naeng panganonna parbuena i. Dung jonok Jesus tu hau ara i, diida ma mansai balga do hau ara i. Torop do angka dangkana jala lomak do nang bulungna. Alai dung dipamanat, ndang adong parbuena. Gabe diburai ma, ujungna malos ma hau ara i. Na taida sian i, mansai ringkot do parbue i, jala molo holan bungana sambing, ndang adong gunana. Dipatudos do hau ara i tu halak Kristen na di tano on. Boi do torop na manggoarhon dirina halak Kristen. Alai molo so adong parbuena, aha ma lapatanna? Diburai Tuhan Jesus do na songon i. Boi do torop anggota ni sada huria manang gareja, alai molo so marparbue ndang adong gunana. Antong songon dia do? Ingkon do sahat tu na marparbue hau ara i? Songon i do nang hita halak Kristen i. Ndang uli molo holan torop ni bilanganna sambing. Ingkon do sahat tu na marparbue haporseaonna. Didok di turpuk on, parbuehon hamu ma na tama, paboa naung muba rohamuna. Na taida sian i, parbue i, i ma hataridaan ni naung muba roha. Jala hamubaon ni roha i mangkorhon parbue na denggan di ngolunta. Asa boi dohonon ndang tarsirang na dua i, parbue dohot hamubaon ni roha. Kalimat suruan do turpuk on, ala ni tapatuduhon parbue ni haporseaonta i, i ma holong dohot las ni roha, dame dohot lambas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon dohot hatomanon. Tajaha ma i di Galatia 5 ayat 22. Molo so tarida angka i sian ngolunta, lapatanna, sai tong do parhosom, parlate hita dohot angka na asing dope. Ndang na tutu hita marhamubaon ni roha. Tongtong dope hita di bagasan hatangkangon dohot hajahaton. Di partingkian on, parbue i do na ringkot patuduhononta, angka i do nuaeng naung lam so tarida binahen ni pangelaela ni jaman na serba canggih on. Sian hita halak Kristen, tung dituntut do parbue ni haporseaonta i asa boi muba roha ni angka parjahat i. Saonnari ma tapatuduhon parbue i, unang tapaima ari marsogot. Ai ndang taboto andigan hita dijouon ni Tuhanta sian tano on. Tapauba ma rohanta, binsan mangolu dope hita. Amen. Ale Tuhan Debata, sai unang jolo tarimas Ho tu hami, molo tung so dapot Ho angka parbue ni haporseaonnami. Sai pargogoi ma hami marhamubaon ni roha. Amen.